Marki Bung Misteri di sini akan bereksperimen lagi teman-teman, akan mengeksplor sebuah tempat di mana tempat tersebut adalah sebuah pekarangan yang sebetulnya pekarangan tersebut tidak begitu jauh dari perumahan warga. Tetapi yang membuat kami menarik adalah dari penuturan warga di sekitar yang telah menghubungi kami sebelumnya dengan cerita-cerita yang sangat sungguh menarik sekali teman-teman, di mana di daerah di tempat tersebut sering terjadi penampakan ataupun gangguan-gangguan dari mereka makhluk-makhluk yang tidak kasat mata teman-teman. Nah, sebetulnya yang membuat kami itu lebih tertarik lagi ialah keberadaan tempat itu teman-teman, di mana tempat tersebut memang sangat-sangat kelihatannya sangat angker teman-teman, karena banyak ditumbuhi pohon-pohon bambu dan juga pohon-pohon liar di tempat tersebut. Baik teman-teman, kita langsung saja ke tempat yang akan kita tuju karena sudah malam nih teman-teman. Oke, tetaplah bersama Marki Bung Misteri. Baik teman-teman, kita sudah menuju ke lokasi yang saya sebutkan tadi. Ini teman-teman, teman-teman bisa lihat sendiri begitu lebatnya, begitu rapatnya pohon bambu di sini teman-teman. Subhanallah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barusan ada kayak orang yang lempar-lempar teman-teman. Ini masih di sini sudah terasa penyambutan. Baik, kita langsung saja. Nah, daerah ini teman-teman, jalan ini yang saya center ini teman-teman, ini menuju ke area persawahan dan juga tempat pemandian warga. Nah, di sini teman-teman, di sini airnya. Wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allah karim. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kayak di sini teman-teman. Assalamualaikum. Kami tidak mengganggu. Bah. Nah, tidak ini teman-teman. Barusan telah ada lagi kayak orang yang melempar-lempar teman-teman. Ini teman-teman, ditumbuhi tumbuhan yang liar teman-teman. Sekitarnya juga banyak pohon bambu teman-teman. Nah, di sini teman-teman yang sering terjadi penampakan pocong, genderuwo, ada juga yang mengatakan wewe gombel. Allah, betul kayaknya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kita penuh teman. Dan di sini teman. Tambah juga teman. Allah. Ya Allah. Ternyata benar teman-teman. Baru kita hadapan. Sudah ada pergerakan teman-teman. Ayo. Oh. Ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di sekitar tim ini, di sekitar ini teman-teman memang sering terjadi penampakan makhluk-makhluk yang memang sering Allah terkejut teman-teman. Apa itu bunyi bambu atau apa teman-teman? Menurut warga ketika mereka mau ke sawah atau akan pergi ke tempat pemandian, sering mereka
kepergok, penampakan-penampakan yang sangat menakutkan, teman-teman. Ya Allah, serem sekali teman-teman. Ini sudah membuat saya sangat merasa merinding, teman-teman. Sepertinya di sini ini memang sangat-sangat angker, teman-teman. Lihat, saya tidak bisa membedakan apa itu bunyi bambu yang asli kena angin atau dari interaksi mereka, teman-teman. Mungkin mereka telah mengetahui kedatangan kita, teman-teman. Oke, teman-teman, mohon doanya semoga kami tidak kenapa-kenapa, teman-teman. Atau teman-teman bisa tulis di komentar nanti ketika teman-teman melihat sesuatu yang mungkin kami tidak melihatnya dan di kamera muncul, teman-teman. Berinding ya, teman-teman. Karena menurut warga di sini memang sangat terkenal kejahilannya, teman-teman. Karena jalan ini, saya lanjut teman-teman ceritanya. Di situ ada perumahan warga, teman-teman. Sering karena memang pemandian yang di sana sering digunakan warga karena memang satu-satunya untuk mereka bercuci, digunakan untuk mencuci atau gimana, teman-teman, atau mereka ke sawah melalui jalan ini, teman-teman. Ya Allah, kayak ada yang bunyi-bunyi gitu, teman-teman. Saya mendengar kayak ada suara apa itu, teman-teman? Ya Allah, kayak orang yang itu, teman-teman, kayak orang yang berderu gitu, teman-teman, suaranya. Nah, jalan ini, teman-teman, yang menuju ke area persawahan dan juga ke tempat pemandian tadi. Di sini memang kata warga yang sering terjadi penampakan. Nah, teman-teman, sekarang saya sangat merasakan adanya aura energi yang sangat terasa, teman-teman, di tubuh saya. Kepala saya sekarang seperti biasa mendeteksi ada kayak merasa terasa besar, berat, teman-teman. Tubuh saya nggak gemetar, teman-teman. Kayaknya mereka sudah mulai tidak senang, teman-teman, dengan keadaan kita, teman-teman. Sangat terasa sekali, teman-teman. Saya sudah Allah kali, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allah kali, Allah.